Футбол люблять усі у публічних особистостей. Взагалі, особливе ставлення до цього виду спорту. Тут можна поєднати приємне з корисним і цікаво час провести, і перед об'єктивами телекамер попозувати. Одні катаються світом за улюбленою командою, інші самі грають однак, з не менш іменитими зірками. Буквально вчора і позавчора у нас стоялись два матчі, і, і сьогодні я хожу з великим трудом. особенно ступеньки, для меня это непреодолимая преграда. На матче не хожу, потому что это стадион, это большое скопление людей, немножко повышенное внимание, ну, сами понимаете. Ты 10 років тому, коли в Лизе Чемпионов Динамо играл с Барселоной, я был. Э, цього разу я не могу, потому что не позволяет работа. А, как правило, я мандрую с этим клубом. В разных странах. Я люблю футбол. Женки, которые обычно не довольны ажиотажем вокруг чергового матча, все одно захопляются футболистами. Я понимаю, что это мега движение всесоюзного масштаба, потому что футбол это... Ну, когда идет футбол, мир парализован. Мир. Мир. Это это Пол планеты замирает, да, мужское население, а женское население депрессирует в эти моменты. Но я снисходительно отношусь к этой болезни мужской, потому что если хороший футбол, я даже могу, могу сама посмотреть с маленьким пивом. Эх, эх, как бегает. Я могу сказать, что футбол мне очень сильно близок, только из-за того, что я... З детства починаючи з 10 років, постійно в своєму родному місті Бурштин приходила і болела за нашу команду «Енергетик». Гра відбудеться у день народження капітана команди Андрія Шевченка. Сам Шева перед грою заявив, що він, як і уся команда, налаштований на результативну зустріч. Хоча деякі експерти зазначають, якщо українська команда зіграє у нічию, це все одно буде прекрасний результат. Олена Халік спеціально для ранку на п'ятому.